Bo tamo ba abo chini existence ni movement. Separate Greater Tipraland Formation ni movement. Mo movement to Bubagrani kobokmung bai Tipra hasteni 100% wngya phano 75-80% borok tabuk chobao tongo. Tinini mo mass gathering, abo historical successful mass gathering wngnai, ebong ani kok kwcharmung tongnai. Mo mass gathering Greater Tipraland ni favor o, Greater Tipraland Tripura hasteo achievement khaimaya sak jora chini movement no chwng choyawi no tlangnai, sikla rokno, bwrwi bwsa rokno, joto Tiprasa rokno ang chobani kok. Abo ang kha khaio, tei kisa khonni ulono mat jaga chakya, abo sudu wngkuya, tamle bono sagor ya, abo somudro o rupantor wngnai. Chwng number bai jodi bono count khaina thangkha khe borok bwswk jora tei kubung wngnai kha khai tongkha. Mo mat to emni police department, swarashtra doptor ni je measurement mano je, abo 1 lakh above mo mato borok chago. Boni pore tabuk gallery tongo. Lama kupulung wngnai, yang yang wngnai, bachajak wngnai. Abo Astabal ground ni simi tana hardi. Thangnai 12 tarik March oro gathering wngphuru Astabal bachajak, Rani Bazar kwchajak, Khoirpur kwchajak, joto jaga o ni kwchajak. Tei mat bai simi ya. Agartala sohorni surrounding je situation abo nahardi. Thank you.